Tugot, Tinapalabas. Tinapalabas. Impakita amin ni Bakat Ansing dagiti negosyo na ken ni Diana. Kasta unay matasid daw ni Diana. Gapot na nagbak ng gayam ti ikit na. Inlawlawag ti imun una no kasano anaaddaan iti kinabaknang. Iti dayta matlagon daway. Agpampanunot ni Lindon no apay asabali maten ti trato ken kuana ni Mr. Fortesa. Nakuna na iti bagina anasken ngagsarita da iti nalapat. Iti sabali abangir. Agururay met dalakay Ignas ken Celia iti dagusda. Nakuna ni Celia nga agluton tapno adda kanen da Bakat Ansing ken Diana inton sumangpetda. Kabayatan na. Agsarsarita da Diana ken Bakat Ansing. Itagagayem. Denggan niyo tituloy tinubela tayo anapolwan. Tugot! Tinapalabas! Aging gaita, kasla di ka pa'y lamamati ako kwam amin dagi dyan negosyo. Wen nga rod, Auntie Ansing. Kasla tagtagain na plati amin. Nala, dandanita ni Jayan da Ignas. Ibagamkit di kadakwada, tamapantayo man nagdidigo si Tibaybay. Kaya't ko tagbikini ngagdigo si Tibaybay. Anya? Wen, Diana. Nabayaga saan na ka nagbikini ngagdigo si Tibaybay. Sikat yung makaam mo, Auntie Ansing. Pagpula sa madago si Da, siya kung ti makamoy ti magasto si Resort a papanan tayo, Diana. Ignas, simang poton da senyorita Diana. Un nga agpayso. Nimutla senyorita ti bimaba iti lugan. Nalabit nga dala ang iti unag tilugan ni Ansing. Apay asaan a bumaba tamangan tayon. Urayem laangan ang makadanon dito ni Diana, Celia. Kasanun dagiti linutok amakan. Numapantayo mat gayam agdigos iti baybay, senyorita. Saan aparikot dayta, Manang Celia? Balunan tayo dagiti makan alinutom. Sige, kasta nga rodan ti aramidat. Agapura ngamin ni Auntie Ansing amapan ija resort. Makadigdigos ka nun ija baybay. Ni Manang Ansing a talaga. Mabiit laang nga rod, tagpulas kami ka ni Ignas. Diana, mapantayo di kapintasan a resort kan dumagas tayo man pa iji pagkatangan iti swimsuit. Wen, Auntie Ansing. Anya? Ag-swimsuit kang agdigos iji resort, Manang Ansing? Wen Celia. Nabayag kami na saan na ka nag-swimsuit nga agdigos iji baybay. Kantap no makita ni Ignas, tinapinta sa pamagi. Anya? Joke only. Rabak ko lang dayjay. Saan ka di, Ignas? Agsao kamot Di kamot matagtagari. Nagbasit tabusis mo. Nalaing ka lang nga pumaltog ka dagiti kalaban. Kung ko na matlatan. Slowly, Diana. Iparadam dita parking lot tilugan. Tama pa nakbit gumatang iti usarak ngagdigos. Wen, Auntie Ansing. Ala ni Auntie Ansing. Pumanag na itiigid ti baybay anak ka bikini. Ha? Ayan na, senyorita. Dayjay man Ha? Nagpintas gayam ti pamagi ni Manang Ansing. Nagwas na iti gurong na. At iwan nakpay. Maayata naklaw na ikan kwa na. Nagsingpat ni Auntie Ansing. Senyorita, italaang manan ang makita ka naragsak ka. Ha? Nabayag adyak nakita ti panagisem mo. Manang, uray siya. Jak may ladawan ti kinaragsak ko ita. Talaga apat-pat ganak unay day di papa. Ha? Anya ti kayat mo asawan, senyorita? Ibagaktukan ka ti makagapo. No apay anaragsakak ita, Manang Celia. Ignas, day tamatam. Nasiputan ka. Apay ka di, Celia. Nakitak ti matam ako mitkita ka ni Manang Ansing.
Tulungan nakman kit di amang idasar ka dagiti kanon tayo. Celia, Ignas, agdigos kayo mutten Madamdaman ton manang ansing. Isagana mi pa'y dagiti kanon tayo. Ay na, saan nyo napagparikutan ti kanan tayo? Adamot dagiti in-order ko amakan dito yung resort. Sayang amin dagiti linutok amakmakan ije balay manang ansing. Sa bagay. Ignas, agsao ka mo't Kitkitaan nakmutlatan. Bagay ko kadi matlaang ti swimsuit ko. Ansing. Bagbagay mo launay. Nagpintas ka. Mabisinak. Kaya't kuntimangan. Awan kas iskan ti panagsarita ta. Kaya't ko lang amaamuan. No at dapay patagkukan ka, Papa. Nalawag mo't siguro ang timpagak. No kaya't mo amaadan ka iti ado a kwarta. Agtrabaho ka anay pagkanyak. Saan mo matngar aramiden iniday ta kanyak, Papa? Apay ang nagbaliw ka maten. Diyak kaya't titinor ti panagsasaom. Di mo salungasingan ti kaya't ko mapasabak. Ibagbagak lang tagpaiso, Papa. Awanan ti patagkupay kan ka. Sayang laang dagiti bambanog ko iti negosyo tayo. Anya, isingir mo dagiti nagbambanogam iti negosyo. Wen, Papa. Dinanognak manan, Papa. Nangalaam tilaing mo amang sumpat kanyak, Linton. Talagam ti makisarita kanyak, no kaya't mo tagbiag! Amiya. Awanan dagiti checkpoint iti aglawlaw. Nawaya ako na makapagdakiwas. Awan ti serbiti pa naglibas ko di pagbaludan. No saan ko ang mapatay dagiti kabusor ko. Ibusag amin itan. Sa pulak ti pagpakpak niyan ita ni Mr. Fortesa. Malagip ko ti imbaga iti kanyak ni Tata Ignas. Sana may sa lugar ti ayan dagiti kabusor ko. Baknang da. Iso nga ado dagiti sa nikwada. Agtignaya kon. Ay na, sana all my juwa. Auntie, kita manan dagiti magmag na nga agayan ayan. Makapaapal mo't ngamin. Anda kumamit ka ayan ayat ko. Daytay kuma Amerikano no iso. Anya? Ay, ala, siyak mo't tikit kitaan dagiti babaro. Ay na, may inlabdan samot kanya kun. Auntie, adto ti tuwalya. Kalubam ti bagim. Ay, baybay am ida Dayana. Sanda mo tamaala ti bagik. Kitkitaan dalaang mo't. Kan sanda ko na kaya tabakit akun. Sika talaga, Auntie Ansing. Agpapas da kumita kanyak. Payakas tati langam ita, Mr. Fortesa. Nakabil ko ni Linton. Gapotadyak magustuhan ti panagsungbat na. Aniya. Kumusta, General? Anya ti madamag kini Ruben iti panagrangat iyo. Nakataray ti awanan bain. Anya? Kamal iti naramin ko. Kunak no natayin ni Linton iti daydagun daway. Gapo iti panang bagkong kankwana ni Ruben. Iso pinaltugak ni Ruben. Anya? Sayang tibiyag ni Ruben, numatay lang. Numaaramat tilaing na iti grupo tayo. Sigurado ada tayon ti kabilkan a grupo, dagiti sindikato. Gunggunam, saan la kumaadanog tinaramid kan ni Papam? Binekal na kakumakat. Di nakasarsarita. Paltugan na kumati ulom tap numatay kan. Aniya? Di nakita ni te kasta, Linton. Di nakmabali na kabilan, gapotabog-bogan na kamanan ti amam. Buisit ka bakbakatan. Saan kalakuman anaam-am mo? Kasta agmat kan ka, Linton.
Saan kala kumamot, anaam-amon. Awanan ti Sir Bim. Nagagkuamin dagiti nagsarita nyo ken ni Papam. Nagbidot ka. Dakkal ti serbik kini Papa. Oh, talaga? Dakkal ti serbik. Gaputa siyak ti kakaiso ng anak na. Siyak tumatla ti agtawid ka dagiti sanikwana. No, saan ko nga agawan kan ka? Dagita kinabaknang. Anya ti kayat mo asawan? Jak ibagbaga ti plano. Jak kayat ama-amuam. Nagadualugan ti nakaparada dito'y safe house. Lugan dagiti big time a sindikato. Anya ti aramiden da dito'y. Adda nga tapag sasaritaan da kada Papa. Dayjay ni Ninong. Kasarsarita na jay may sa leader dagiti sindikato. Apay ajak na amuan daytoy. Oh. Anya ti aramidem ditoy. Awan? Kaya't ko lang abuyaan dagiti nagsangpat asa nga ili dito'y safe house. Anya? Kas kala nakakaasi ngagmaymaysa. Di mo maaramid tumasidag kadagiti sangaili ni Papa. Di nakman buwisitin, Doña Dolores. Padasam mat ti umasidag kadakwada. Tapnoam mo mat ti pagsasaritaan da. Awan ti abiso kanyak ni Papa, nga umasidag kadakwada. Jak tupay ammo nga dagayam taripnong da itangal daw. Saan ka di? Akasta kamat idi, Lindon. Si kapay idi ti mangidadaulo kadagiti leader ti sindikato. Nagunag ti panagsennaay mo. Madlaw amasayangan ka iti posisyon nga intalak idikan ka ni Papam. Buisit. Ay, piman ka mo at Linton. Nakakaasikan. No siyak ti sika. Inaklangan nagbakal tapno malpasan ti panagrigrigat ko. Dayta ti kayat ko ang mapasamak. Sumrek dagiti kabarbaroan negosyo kadagiti na duma-duma a probinsya. Saan lang nga siyak tagnumari ti daytoy? No di kat amin tayo. Agsaknap dagiti ilegal a negosyo itintero a pagilyan. Awan ti pagparikutan tayo kadagiti politiko. Gaputa ornosen dayta ni General Barbosa. Busalan na iti ado a kwarta tingiwat dagiti politiko. Siyak, ti kabaknangan kada kayo nga danitoy. Uray sino kada kayo a leader dagiti sindikato. Kabailan kayo a palikidar iti kanito nga dagtraidor kada kayo. Nawatan nyo? Nawatan nyo. Nasayat. Dahito lang ti pagsasaritaan tayo. Nagpaisagana kiti adu amakan kadagiti buyod ko. Mangan tayo pa'y, sakbay ti panagawid yo. Apay di nakinraman iti meeting nyo, Papa? Rumbang ka di pa'y nga ramidag dayta, Linton. Rumbang lang. Gaputa siyak ti anak mo, nga agtawid to kadagiti kinabaknang mo. Apay nga umisam ka, Papa? Nabanogak. Diyak pa'y lakayat ti makisarita iti asino man. Anya? Panawan na, gaputa kayat ko pa'y latag may-maysa, Lindon. Kalagatan tintad mo kanya, Mr. Fortesa. Kurang pa'y dayta, General. Dagdakil to pa'y titad ko. Apama namang rogin to operasyon dagiti kabarbaro a negosyo. Saan ka mapay ka dagiti kabarbaro a negosyo?
Siya ti magipag na kadagiti illegal na negosyo. Kadagiti na duma-duma a probinsya. Agyaman na, General. Amok amapang namnaman ka. Iti amin nagundaway. Mapangnamnamaan anak. Arami dagti amin, tapno na anayas ti taray ti negosyo. Day talawo na iti magustuakan ka, General. Saan mo pinanawan ti negosyo nga ore at dag iti sa balya pagilyan? Naupayak laeng, idintalag mo kinilindon dagiti illegal na negosyo. Anyang iti napasamak ita, binaybayad na laeng. Isungaro da binawik matlakin kwa na dagiti negosyo. Agasem, impangpangruna na ti atensyon na iti babae. Ha! Banag ajak kayat nga ramidan na. Anya nga tati plano nga aramidan ni Papa. Nasken amamwak. Nakitak ti panangyawat na iti kwarta kinininong. Boss! Onyol, anya tinadlaw mo kini Papa. Pasensya kan, boss. Isa anak ka basta makasidagitayan na. Tumalang kyaw. Diyak kayat da ito'y amapaspasamak kita, Onyol. Ang mga noda pang panggapan ni Papa kontra kanyak. Boss. Awanan ti karbangak pa'y amakisarita kadagiti big time as sindikato. Rumbang kumaamay sakmat amakisarita kadakwada. Gapota siyak lang ti agtawid kadagiti illegal a negosyo na. Narungsot gayam ni Papa, boss. Sana basta-basta tao. Talaga? Ala, ituloy mulat ta ti agpaliiw. Kayat ko amaamuan dagiti plano ni Papa nga aramidan. Sana kung ngagbayag, Mr. Fortesa. Naskan ngagtrabaho akon. Wen, General. Sapel ako maaramid mo iti kabita na panawen, ti kayat ko mapasamak. Di kagdanag. Amumatan ti kalidad ko no siyak ti... Apay, General? At namang sipsipot ka data. Amangan no nanggag na dagiti saritan. Anya? Siya kung ti makamukan ko na. Asino tinasiputan ni General Barbosa amang palpaliw kadakwada. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMBBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.